diwrnod cyntaf o saethu a mae criw mewn penbleth yn barod ynglŷn â chynnwys ei golygfeydd. Roedd rhai hefyd yn hwyr yn cyrraedd, ond wedi cyn drafod a meddwl pellach, daw pethau at ei gilydd. Y bwriad yn y shot gyntaf oedd dangos nad ydy bobl ifanc yn teimlo fod digon i'w wneud, ac oherwydd hynny yn ymddwyn yn anghymdeithasol. Ac mae rhai yn anhapus. Mae fi bach yn poenus pan dwi wedi gweld bod neb wedi troi fyny dim ond fi a Ben. Ond ar ôl hynny, pan mae pawb wedi troi fyny, dwi'n teimlo'n lot gwell. Oddi yma, mae'r criw yn symud i'r parc sglefrio ac yn clywed mwy am deimladau bobl ifanc. Be ti'n meddwl ardal? Mae'r ardal yn diflas a does yn cael ei wneud yma. O, be chi ti'n hoffi gweld yma? Hoffwn i gweld cinema a gwrach bowling. Hey Ben, ti eisiau dod i parc? Na. Pam? Mae pobl yn smygu. Oce, go ti wedyn. Iawn, tra. Ond yn ôl yn yr ysgol, mae'r diffyg paratoi yn dod mwy amlwg. Ti'n barod i ffilmio? Ynddo, dwi'n barod. Pam yn gwybod y sgrip? Mae'n ysgrif, pam yn gwybod beth maen nhw'n gwneud, hynny iawn. A mae'r straen yn dechrau dangos. Ond yn brifol, mae neb yn gwybod i geiriau yna be maen nhw'n gwneud. Dwi'n gwybod beth ni'n mynd i wneud. Mae'r criw yma hefyd yn cael problemau. Ond actio ma nhw i gyfarwyddiadau y cyfarwyddwr. So Ben ac Erica, dwi eisiau ti fod yn y toilet ar lawr fanna, ac Ben, ti'n mynd, na i mynd i ffindio hi, ac wedyn ti'n mynd lawr y corridor. Erica, ti'n barod? Dwi ddim yn neud o. Pam? Dwi'n teimlo'n dwp. Y diwrnod canlynol ar y stryd fawr, mae'r criw yn recordio darn i gamera gan y cyhoedd. Mae Riffin yn lle gwych, mae'n llawn i wneud yma, ac mae'n golygfeydd bwyd. Cut! Get out of this place is it though. A naddo, da chi heb weld rai o'r actorion talentog yma o'r blaen. Oh my god, this place sucks. It's full blocks now. Where's the nearest McDonald's? I know, what's with all the old buildings as well? I mean, I'm never coming to this part of England again. Yeah, England sucks. Yeah. A dyna ni, ffilm fer ar wneud ffilm fer. Mae'r criw wedi llwyddo yn ei hymdrech gweithaf yr anhawsterau. A phwy awyr, gyda chydig mwy o gynllunio, fydd rhai o enwau mawr y byd ffilmio yn tarddu oddi yma.